Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Xaliqê alemê di Qur'ana pîroz di sûreyê Hedîd ayeta ewil da wiha emir dike, Sebbehe lillahî ma fis-semawatî ve ma fil. Deqekî. Ewî Sûretul Hedîd medeniyetun edî başlangıça yî bixwîn. Ewî jî dixwîn belê. Sûreyê Hedîd medenî ye yanê li Medînê nazil bîye û wehîye Bir de tesmiya sûre çima bi Hedîd dibêje? Hedîd mana hesin e. Dibiraneke navê sûre çima sûreyê Hedîd dibêje? Erê. Behsa Çünkü di ayetê kerîme de ew ê ana were ve enzelnel hedîde Belê. Ew ayetê dibê derê. A loma navê Hedîd tê de derbas dibe loma. Belê. Em derbas Hedîdê tira derbas dibe loma navê sûre kirine Hedîd. 29 ayet. Belê. Xudayê Teala wiha dibêje, Sebbehe lillahî ma fis semawatî vel ardî ve huvel ezîzul hekîm. Yanê Rebbê alemê piştî ku dest yanê avakirina quweta îmanî û a maddî ku şiyand li ser dawa Îslamê li ser cîhadê a radibe çawa dike Rebbê alemê divê evê ku karin tesbîha bikin di asîman û erdê de her kes bi zimanê halê xwe tesbîha dike ji Xuda re. Wewe ev Xuda jî El Ezîzul Hekîm ku ezîz e xalib e û El Hekîm. Ama di vir de seyda sebbehe lillahî ma fîs semawat. Belê. Men fîs semawatî we men fil erdî negotiye ma fîs semawat. Ê rast e. Çima teglîba xeyrî uqela ser uqela kiriye? Çimkî di vir de her mexlûq we în min şeyin illa yusebbihu bihemdihî heye her mexlûq tesbîh dike. Ê xeyrî uqela ji uqela bêtir in û tesbîhê wan jî bol in. Loma ku di vir de teglîba xeyrî uqela ser uqela kiriye. Tamam yanî mesela ez olan yanî mesela alimê nehwê genelde divên men ji bûna uqela ye û ma ji bûna xeyrî uqela ye. Feqet me di Qur'anê de serî heya vira xwendiye ev qaîdekî exlebî ye ne qaîdekî daîmî ye. Yanê dibe ku dibe ku ma jî ji bûna uqela were û men jî ji bûna xeyrî uqela were yanî. Ama wexta ku tê jî manakî dijê tê girtin. Wesiyet mesiyet jê tê girtin. Yanî qaîdekî exlebî ye ne qaîdekî daîmî ye. Belê. Wehuvel ezîzul hekîm lehu milkus semawatî wel ardî. Ji Xuda re ye milkiyeta asîman û erdê te. El Ezîz ku xalib e. Me El Hekîm. Xelebetî lê nayê kinê El Hekîm ku her tiştî mutqen, muhkem ku li kirinê wî fi'lê wî hev ferc'il beser hel tera min fitûr çiqa çavê xwe li eyba bigerîne eyb tê tune bêeybdar e. Yanî Hekîm ez olam dibe ku mena xweyî hîkmet in. Yanî kirinê wî xweyî hîkmet in. Tiştekî bê hîkmet xulq nake dibe ku wê manê bêje. Belê. Lehu milku semawatî wel erdî. Milkiyeta asîman û erdê her ji Xwedê re ye. Yuhyî we yumîtu. Ew e ku sax dike û ew e ku dimrîne. We huwe ala kullî şeyîn qedîr. Xwedayê Teala raserê her tiştî ye, bi her tiştî kare, quwet û qudreta wî ji her tiştî zêde ye. Xuda ye dîsa wesfê Xuda dijmêre yeke yek dide pey hev, Huwel ewwelu. Xwedayê Teala ye ku qedîm e, yanî berî wî tu tiştekî tune bîye. Wel axîru. Ezelî ye Seyda. Belê. We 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 wel axîru û ev ê ku ew ê heta bi heta jî hebe, yanî ew ê her tişt ew ê her tişt ebedî ye, wê her tişt here fenayê û wê Xweda bimîne. Û we zahîru, Xwedayê Teala ye ku zahir e, yanî ew ê zahir bibêje bi mana du mana lê dixe Zemexşerî, yek jê Zahir e yanê bi edîleyê bi edîleyê kewnî hebûna Xwedê zahir e eyan e û ya jî Yanî mexlûq dihate ser xaliqê dike. Ya jî ez zonim efwen we zahîru dibe ku zahir jî bi mana xalib e a yanê evê ku muteserrif e li ser temamê kaînatê îja zahir bi mana bi mana e mana zahir bi mana xalib jî dibe ku wê manê ji were. Wel batînu îja batin yanî evê ku nayê îdrakkirin bi hewasa li ser mana ewil û îja li ser mana dudiya jî wel batînu yanî evê ku mutele e li ser mexfiyata jî îja Xuda. Batin e yanî evê Xuda ku mutele e li ser. Mexfiyata. Ve huwe bi kulli şeyin alîm, Xuda ye ku zanayê bi her tiştî ye. Huwellezî xeleqes-semawati wel-erde, Xudayê Teala ye ku xulqiyeta asîman û erdê kiriye. Evet, fî sittetî eyyamî, di şeş roja de, sümme stewa alel erşî, di pey de Xudayê Teala îstîwa kiriye ser erş. Îstîwa mana en rast jê re, wekî ku hûn jî zanin û erş, îstîwa heye ji Xuda re bi Quranê musbet e, ema em hebûna wî kesî ne, ema şeklî wî ji me ve ne eyan e. Em pê îman tînin vam ema keyfiyeta wî em nizanin. Û erş jî eynî wisa, erş mesela çi ye ku kaînat e, veya got erş mesela temamê ewka Xweda ye, tiştê ku di binê binê kontrola ewka Xweda de ne, ka erş çi ye em wî jî nizanin. A sümme stewa el erşî. Îstewa lafz mana wê bellî ye. El erşî serîrul melîk ew jî bellî ye. Ama keyfiyeta îstîwa Xwedê li ser erş e yanî ka îmana me pê heye keyfiyeta yên pê nîne. Îlmê wî aydê Xweda ye. Esla gelek mane li îstîwa îstîwayê dikeve yek jî ew e tedî vê suala jê Ellah alem Îmam Malikî ye suala jê bîd'e ye dibêje. Yanî suala vê ewka wê bellî ye, mana wê bellî ye, keyfiyeta wê ji me re ne malûm e, çawa ye? Qewel sualu anha divê bîd'etun. Belê. Erê yanî ya. Îstewa mana hekeme jî tê, mana xelebe jî tê, mana gelek mana lê dikeve. Îstewa Bişrun alel Iraqî yanî xelebe aleyh. Na na di erê ayetê de jî wisa. Ê yanî ez olan. Yanî îstewa mana irtefe'e subhanehu alel arşî uluwen yelîqu bîhî subhanehu. Ah ew qas. Em derbas dibin. Belê. Ye'lemu ma yelicu fil ardî we ma yehrucu mînha. Xwedayê Teala tiştê ku di erdê de diçe xorê pê dizane û tiştê ku ji erdê dertê jî pê dizane. Yanî ji Tiştê ku di erdê de diçe xwarê baran e û mirî. Yanî baran tenê naçe ez olan. Yanî evan tixûma, baran e, mirî ne, van tiştê hene. Van tiştê ku. Kokiya baran e. Belê ev tiştê ku dike. Tiştê ku tê de medfûn e, medfûn, mexfî ye. Tiştê ku medfûn e nîne tiştê ku hê dikevê kê. Yanî tiştê ku dikeve erdê Xweda pê dizane û tiştê ku jê dertê jî Xweda dizane. Wema yenz Belê. Wema yenzilu minessemai wema ye'rucu fiha. Ew tiştê ku ji asîmana nazil dibe û ew tiştê ku hildikişe bal asîmana va û Xwedayê Teala tev pê dizane. Asîmana nazil dibe baran e û tiştê ku dare asîmana jî emelê taetê emelê salih e. Ez zonan emel tenê naçe. Yanî mesela ev ku havînê av li deniza dixe ew buxarlaşmiş dibe tev diçe asîmana ew jî ew jî ji wî tê hesabê eynî ye ha. Belê. Ve huwe me'ekum eynema kuntum. Yanî Xuda hûn ku da herin bi we re ye. Wallahu bima te'melûne basîr. Xudayê Teala ya bi ilmiyeta Xuda bî Bi zanîna xwe Xwedayê Teala bi we re ye, evet hûn li ku dibin bibin, Xwedayê Teala bi kirinê we jî zana ye, xeberdar e. Lehu milku semawati wel ardî, Milkiyeta asîman û erdê bo dijara divê e. Milkiyeta asîman û erdê ji Xweda re ye, ê Xweda ye. Lebê. Alo. Min got, Wallahu bima te'melûne basîr. Yanî Xwedayê te. Dengê te tê birînê mala Ebdkerîm. Telefona xwe bigire tekrar bikevê kê ji bona ku ew biba telefona te barê wê giran e. Belê. Em derbas dibin. Wallahu bima te'melûne basîr Xwedayê Teala yanî bi kirinê we dibîne. Basîr bi mana dibîne jê xeberdar e. Belê. Lehu milku semawati wel ardî, Milkiyeta asîman û erdê ji Xweda re ye. We îlellahi turce'ul umûr, Veger û. Wallahu bima. Ez olam dengê te tê birînê telefona Dengê te tê birînê birînê telefona xwe bigire tekrar bikevê kê dengê te tê birînê a. Belê. Yo em derbas dibin. Ve iley ve ilallahi turca'ul umur. Vegera her tiştî sonuca wî varacaxê ku tişt her tişt difetile bal Xuda ba. Sonuc bal Xuda ye. Belê. Yulicul leyle fîn neharî ve yulicun nehare fîl leylî. Şevê şevê daxilî rojê dike, rojê jî daxilê şevê dike. Yanê di eva ewil da şevê daxilî ser rojê dike, yanê şev tê dikeve ser rojê dibe şev. Û di pey da dibê îja rojê davê ser şevê, îja serê şeveqê tê ro digire ser şevê dinya dibe roj. Ve huve elîmun bi zatî sudûr. Xwedayê Teala ye ku alimê sirran e gotî der sudûr. Xwedayê Teala bi zanayê bi tiştê di singa da ye. Belê. Seyda. Levê zolan. We li jorê ku ma yelîcu fîl erdî me got tiştê ku di erdê de diçe xwarê. Yani tiştê ku erdê wê digire zikê xwe. Ya jî ha dike zikê xwe. Îja yûlîcul leyle fîn neharî ve yûlîcun nehare fî leylî ku ew dikeve hind zikê wî ew kêm kêm dibe ew ya dikeve zikê wî ew kêm dibe yek dirêj dibe bi wê maneyê. Wala dibe dibe bi wê maneyê jî were. Yani Dibe ki bi mana Li jorê me got yûlîcu fîl erdî yanî dikeve zikê erdê. Ê viya jî tê şev. Yudxilu ve yuxîbu bin neqsî vel mehwî. Ewilî kêm kêm dike hin bi heta ku pî berdetê şefeqê şefeqê hindî tarîkî yox dike ronkayî derdixe. Ya ê şevê jî bi yawayî yawaş yawaş her yekî bi yawayî dike. Yani kêm li ser kêmbûn û li ser kêmbûn û dirêjbûna şev û rojê ye hûn dibên. Ê ka be. Wî dibe wî tîne wî dibe wî tîne wî tîne wî dibe wî. Ve huve alîm. Em derbas bibin. Cae fî ba'dil fewatihî. Denkî yanê serê sûra da hatiye sebbehe hatiye ala lefzil madî ve fî ba'diha yanî ve cae fî ba'dil fewatihî jî ala lefzil mudari'î yusebbîhu hatiye. Ve kullu wahidin minhuma ma'nahu. Her yek ji wan. Ama emir jî hatiye mezder jî heye. Heye ne wisa? Mesela sebbih isme rabbikel a'la emir. Ew emir e rast e. Yusebbihu Subhanellezî esra Subhanellezî esra bi abdîhî leylen minel mescidil heramî mesder. Mesder e. Rast e. Wa dibêje di binî de di binî de divê divê bi lafzê mesderê jî hatiye. Belê. Rast. Be belkî bi emrê jî hatibe. Dibe. Sebbih isme rabbikel a'la. Belê. Hatiye hatiye. Belê belê. Em derbas dibin. Yanî di vir de du heba gotiye. Îja mana her yekî ji wan eva ev e, Enne min şe'nî men usnide îleyhî et-tesbîhu A ji şe'nê kullê wan kesê ku tesbîh tê nisbetkirin bal va, şe'nî wî ew e en yusebbihehu ku tesbîha bide. Yanî sebbehe lillah tesbîha dike yanî. Yanî En yusebbihehu tesbîhê Xweda bide. Tesbîha Xweda bike yanî Ez olam dixwaze bêje yanî her kes bi zimanê halê xwe tesbîha dike ha we în mîn şeyîn îlla yusebbîhu bîhemdîhî yanî çi zîrih bibin çi xeyrî zîrih bibin çi cemadat bibin çi ro dibe çi şev dibe her kes bi zimanê halê xwe ewê ku gureva ku Xweda dayêkê îcra dike tesbîhê Xwedê bi zimanê halê xwe dike. Belê. We zalîke Hîcîrahu we dîdenuhu. A ev e, yanî ku exlaq û tebîet û û hêz û rêza wî tiştî ye. Hîcîrahu, hîcîrahu. Hîcîrahu we dîdenuhu. Yanî ew, yanî e dîden yanî mana tebîet û exlaq û û ewkê wî tiştî ew e ku tesbîhê Xwedê dika. Yanî ew bi. Yanî wekî, yanî wekî ku dibê kî Yanî her kes ji exlaqê wî, ji tebîetê wî, ji koka wî, ji binya wî ye, di tê de wisa özellikekî çêkiriye ku wî emrê ku Xwedê Teala dayî kî wî emrî kî bî. Ez zonan tu bi mîqrefonê, tu bi qulaxlix îro xeber didî. Kî re dibêjî tu? Ez ji te dibêm. Ez nêrim kî? Ew ki li ba te deng dide ha, mîqrefon deng dide. Ba min tune ye tu mîqrefon dixwazî. Mela Hesen tu bi xêr hatî. Seydê Mela Hesen. Wase kî ne ez. Ew xêrê de bî Xwedê emrê te dirêj ke miradê te bike. Tu tê ka çawa me dersa me teqîb kî tu karî kîtabê ji te bavêjin. Tamam. Em devam dikin. Emanetê Xwedê. Belê, Xwedê ji te razî be. وقد عد هذا الفعل باللام تارة وبنفسه أخرى. يعني اف سبح فعل سبح جانا متعدي بيه بلامي وجارنا جي بلام. اليوم مر عدة كيجا وقد عدى وطالع تمام. وقد عد هذا الفعل عبارة وصى يعني آمدا. تمام آمد تبادل يعني أدم أدم بنا مجهول كي تا خوشه. از اون مالا زیر و زبر و شدت سری هي خدای تعالی متعدی یا عربا متعدیه یا هذا الفعل. عربا نبجي عدا چونكي فعل يكي. اي خدا في فعل متعدي آنیه جارنا بلامي وجارنا بنفسه خو متعدي آنیه بله في قوله تعالى مثلا وتسبحوه ابي بنفسه خو متعديه ها واصل التعدي بنفسي اما اصلي بيوه متعديه بنفسه خو بقى بلامي جاتبه دي بمعنى متعديه بنفسه خو شما لأن معنى سبحته كم تسبيحي ويكر معنى بعدته عن السوء. مجنباشيش خرابيش كماسية مويدور كر. أبيا منقول هاتيش بي قول عربة هاتي نقل كرن. منقول من سبح إذا ذهب وبعد. فلان كسر سبح باردو سبح إذا ذهب وبعد. شو أدور بو. فاللام لا تخلو إما أن تكون مثل لام في نصحته ونصحت له. ام لام هانش دمكي سبح لله كم دنيا نصحته من نصيحت لكن ونصحت له ياجي من نصيحة جبونا ويكن يعني مثلا اف لام اختصاصي او سبح لله يعني تسبيح خاص بخدا واما يا اولام يعني اف لام دبك زايده بجي ودبك تعليل بجي يعني اي لا بعض زايده ناكذ يقطعش راسته نصحت ونصحت له. بله بله قابا راسته قابا قابا امبيجن متعدي وغير متعدي متعديش فعل وسبران ها. بله بله واما ان يراد بسبح لله يعني معنى سبح لله شيء احدث التسبيح لاجل الله ها يعني پیدر دکه تسبیح جبوی خاطر خدا لا تعلیله ولوجهه خالصا صاده جبون وجه خدای تعالی جبو ذات خدای تعالی خالصا جبوناوي او شغل لا ما تعليليه بل ما في السماوات والارض يعني ما يتأتى منه التسبيح ويسح او ما يكو جي تسبيح پیدر دبن او ممكن صحيح راست كو جي تسبيح چه دبن عندي يعني سواء كان جمادا ام حيوانا ام شد برابها عندي لو ما ما عام كريا بله فإن قلت أقلت بيجي ما محل يجيء يحيي يحيي عفوا فإن قلت ما محل يحيي يحيي ويميت أو جملة لقولي إعراب أخو متعلق بشبايا أو دبتش قلت أزي بيجم يجوز أن لا يكون له محل دبك جملة كيف سري خو محل جاج إعرابي تنمى ويكون جملة برأسها أو جملة كيف سري خويا وقتش كقوله وقوتنا خدای تعالی کد سوره بقره آیت 107 دا نه نه سوره بقره آیت 107 دا وها گوتیه له ملك السماوات والارض يحيي ويميت آوا دو درداشي او يحيي ويميت او جمله كي سري خوي سري خوي جمله كي مستأنفة دبكو صابه وان يكون يعني ويجوز ان يكون مرفوعا تبقى مرفوع باش لسه كيجان معنا لسه بي معنا على هو يحيي ويميت خدای تعالى يقول صاحبك اودمينا او شاقي يحيي ويميت كأن بين مرفوعة جملة كي مستنيه بسري خويا ام او جار اول اذا جار ديا ام بيجن خبر جملة كي معزوف لك هو بله ومنصوبا دبك اجا منصوب جبه حالا من المجرور في له ما قول له ملك السماوات والارض حال كوني يحيي ويميت يعني او شخص يعني محيين ومميت محيين ومميت ومميت يعني او ضمير له لله ملك السماوات والارض لله حاصل لله او الله محيا ومميتا محيا ومميتا عين وسهلا بله محيا ومميتا يعني او دبن حالش بشوي ضميره له را بله. Ku bi nesbê em bixwînin. Belê. Em dewam dikin. Wel caru amilen fîhî û îje lehû te de emel dike. Aslında emel ne ku lehû ye, amilê lehû ye. Yani ku hesale û sebete emel muteleqê bi çi va ye. Îja mesela ku ew amil çi ye? Emelê wî û goreva wî hatiye ser car û mecrûrê. Belê. Çawa zurûfê de dibêje. We me'nahu, me'na wî ewa be, yuhyî en-nutfe wel-bîde wel-mewta yewmel qiyameti. Xwedayê Teala ku sax dike nutfeyê yani hûn zanin û hêkê jêkê û miriya evana tev Xwedayê Teala sax dike. Aslında wel-mewte yewmel qiyameti. Yuhyî nutfe wel-bîde fî dunya û wel-mewta jî yewmel qiyameti. Ew saf gota xweştir bû. Belê. Û we yumîtu jî el-ehyae fî dunya. Û dimirîne evê sax jî qiyamet. Bi gota yuhyî en-nutfe wel-bîde we yumîtu el-ehyae fî dunya. Yuhyî en-nutfe wel-bîde we yumîtu el-ehyae fî dunya û wel mewta fîl axire. Ama wisa çêkiriye belê. Huwel ewwelu. Xwedayê Teala ewwel. Ewwel çi ye? Huwel qedîmu lezî kane qeble kulli şeyin. Xwedayê Teala ye ku qedîm e, ku ku berî her tiştî yanî hê ket tişkî tune biye, Xwedayê Teala hebûna wî re yanî ewwel tune. Wel axiru ellezî yebqa ba'de hîlakî kulli şeyin. Xwedayê Teala yanî ku ew ê her tişt îja îja ebedî ye. Yanî wê her tişt here edemê, here fenayê ama ew ê ew kullu şeyin halîku illa weche. Belê. Ve zahiru me'na wî çi ye? Zahir bil edilleti dalleti aleyh. Yani delîlê kewnî, delîlê nîzamî, delîlê vesairen ve fî kulli şeyin lehu alametun tedullu ala ennehu'l vahidu ew jî ya di vir de zahir e. Xwedayê Teala me'na zahir wisa birincî me'na wê ev e. Ew ê ikincî me'na wê were. Me'na di diya wê were. Vel batinu batin çi ye? Li kewnî geyre mudrekîn bil hewas. Xwedayê Teala bi hewasa ji ber ku nayê îdrakkirin ew dibe çi? Dibe batin. Batin e. Belê. Ama hewasê dinyayê ne ya axretê ye. Bi ya Resûlullah jî jê xaric e divê ku di Mi'racê de Xwedayê xwe dîye. Hewasê çi ye te got? Ez wiran. Em behsa dinyayê Hewasê dinyayê nayê dîtinê. Bê axretê min dibînin yanî. Ew ew jî ayrî ew kî ya. Ew jî gurişkî ye rast e. Gurişa ehlê sunet wisa ye, gurişa mu'tezîliya wan divê li wê jî nayê dîtin. Belê. Ew ê li ser wî jî bêje. Ew ê li ser wî bêje. Ez wiran. Fe în qulte eger tu bêjî fema me'nel wawî huwel ewwelu wel axiru wel zahiru wel batinu ev ê wawa hanê. Te diye waw normal wekî ku em zanin tê de tertîb tune ama cem heye cem ne wisa? Îca ka wê bêje me'na vê wawê. Yek jî di navbeyna reqîba de ye mutedad de ye. Erê. Ava neka ye cem a. Ew ê ana bêje, Qultu el-wawu l-ula wawa ewwel û axir ma'nahu ed-delalatu ala ennehu l-cami'u beyne s-sifeteyni el-ewweliyeti sifeteyni el-ewweliyeti wel-axiriyeti. Yanî Xwedayê Teala hem ewwel e û hem axir e. Yanî her du sifete ji xwe cem dike. Loma wawê aniye. We salisetu eva salis jî ala ennehu l-cami'u beyne z-zuhuri wel-xefai. Xwedayê Teala hem zahir e hem xefî ye. Yanî ji bo cem'î ye demekî waw. Ve emel wusta îca eva ortê feala ennehu'l cami'u beyne mecmu'is sifeteynî. Di navbeyna her du yanî komple. Mecmu'i sifeteynil uleyeynî ve mecmu'i sifeteynil uxreyeynî. Ah yanî îca her du sifet jî îca bi hev re tê de hene. Yanî çawa ewlewiyet û uxrewiyet heye, eynî wisa zuhûr û xefa jî heye. Yanî hem Yanî hem ewel, hem axir, hem zahir, hem batin. Va te wesfê xwe da. Erê û eynî zeman wan her du qismê sîfeta jî bi heva cem'e top dika. Belê. Fehuel mustemirru li wucûdî fî cemî'il ewqatî. Xwedayê Teala ye el mustemirru li wucûdî. Yanî hebûna wî berdewam e fî cemî'il ewqatî li her zemanî de. El madiyetî wel atiyetî, zemanê çûyî de û evê hatî de tev Xwedayê Teala heye. We huwe fî cemî'îha zahîrun we batînun. Di temamê ewqatê de Xweda zahir û batin e. Û cami'un lizuhûrî, cami'e ji bûna zuhûriyet ve bil edilletî wel xefaî, bi delîla jî, bi delîla zahir e. Û wel xefaî, xefa jî yanî cami'ê xefa ye jî. Çawa Xweda çimkî. Seyda, Seyda. Levê. Cami'un lizuhûri bil edilletî wel xefa. Ê. Yani li zuhuri vel xefai. Bil edilleti li zuhuri û bil edilleti lil xefai. Cami'un li zuhuri bil edilleti vel xefai û cami'ê ji bo xefai fela yudreku bil hewasî. Awsa ya. Ha. Binê cami'un li zuhuri bil edilleti. Bi edillê kewniye. Evê nîzamiye zahir e. Ama vel xefai. Xwedayê cami'ê xefayê ye jî. Yanî manê wî çawa? Fela yudreku bil hewasî. Xwedayê Teala bi hewasa nayê îdrak kirin. Ev ya xefî ye. وفي هذا حجة على من جوز إدراكه في الآخرة بالحاسة. Li vê dinyayê xefî ye Xweda, yanî em bêjin mesela me got zahîr we batîn, batin e. Ama li vê dinyayê bi hewasa nayê dîtin, yanî jê tê fehmê ku li axretê ew ê bi hewasa were dîtin. Yan li gorî Zemexşerî ku. Zemexşerî ta nabe. Nayê dîtin li axretê jî we fî Fî haza huccetun ala men di eleyhî wî kesê ku dibê di axretê de ye bi hewasa bê dîtinê dime ku batin e dime nayê dîtin. Walla xebera te Ev ya ye. Zemexşerî ji viya re Ez viya şaş delîl tîne dike ji xwe delîl ne wisa ye. Ez şaş bûm min got çawa Zemexşerî yanî topê davê qala xwe. Avayê dêmekî di vir de îsa ewka xwe dike ha. Sawunma xwe dike. Yanî ku Xweda batin e, yanî çawa li vê dinyayê nayê dîtin bi hewasa, li axretê jî nayê dîtin. Wisa dixwaze bêje. Ne wisa? Tabî tabî. Ama întisaf bimîne li binî de dibe çi? La delîle fil ayetî ala ma qala feyecuzu en yuhmele ala ademil îdrakî bil hasetî fid dunya we fil axîretî lil kufarî. Di axretê jî kafir nikarin wê bibînin. Welena fi ru'yeti kel mu'tezîleti li qewlî kella innehum an rabbihim yewmeizin lemehcûbûne ava di vir de. Welena te got çi? Welena fi ru'yeti ji me re heye. Di heqê ru'yê de delîl destê me de hene. Kel mu'tezîleti wekî mu'tezîliya ku di vî vê gotina de dibên kella innehum an rabbihim yewmeizin lemehcûbûne Aviya dibe delîl ji me re, yanî ku kafir ji Rebbê xwe roa qiyametê tên perdekirin, ev ya elametê ku mu'min nayên perdekirin, ev ya delîle destê ehlê sunnet da. Belê. Wucûhun yewmeizin naziretun ila rabbiha naziretun. Ev em dewam bikin serî yanî meselekî meselekî kelamî ye di nava ehlê kelamê de dirêj e, îcabî ku em serî xeber din nake. Weqîle ez-zahiru îca zahir mena el-alî ala kulli şeyin. Yanî zahire huwe zahiru yanî huwe el-alî ala kulli şeyin. Xuda raserê her tiştî ye. El-galibu lehu û Xuda galibê li ser her tiştî ye. Mana wî zahir bi mana galib e. Zehere ala şey yanî xelebe. Em wê manê zahir bêjin. Ha min zehere aleyhi iza alahu ve xelebehu. Yanî raserê wî hat û xelebetê lê kir. Ha yanî em wê manê bidinê kê. Îca batin ew çaxê bi çi manê tê? Wel batinu ellezî batene kulle şeyin. A batene manê çi ye? Ey elime batinehu. Xwedayê Teala yanî waqifê yanî muteli'ê ser batinê her tiştî ye. Tiştekî ji Xweda ve neveşarî ye. Weleyse bizalike a ema divê biye ne ne tiştekî ye. Yanî ew go qîle goya we qîle. Weleyse bizalike a ev ye ne tiştekî ye me'el udûlî an zahiril mefhûmî. Ew tiştê ku zahirê mefhûmê îbare jê tê fehmê ku zahir bi mena yanê Xuda zahir e bi delîlê kewnî û batin e yanî bi hewasa nayê dîtin mena ewil ev ya zahirê mefhûmê îbare ye em udûlê bikin ji wî mena zahir em werin bal vî qewlê qîlê ve ev ya ne tiştekî ye belê. Şimdi go qîle ez-zahiru ev wel-batinu ev, ev ya qewlê qîlê. Erê. Îca dixwaze ku li vî qîlê îtîraz bike. Erê divê ne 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 ew ka ha. Divê ne tiştekî ha. Belê. Em vê ayetê jî bixwînin. Amînû bîllahî we resûlîhî we enfîqû mîmma cealekum mustexlefîne fîhî. Îmanê bînin bi Xweda û Resûlê Xwedê û binifqînin wî tiştê ku Xwedayê Teala gerandiye ji we re we kiriye we kiriye xelîfe tê de. Ew yana bêje xelîfe yanê bi du mena ew jî lê dixe. Xelîfe yek jî ku Xwedayê Teala yanê we kiriye weka wekîl û vî malî teslîmî we kiriye, mal malê Xweda ye. Ya jî we kiriye xelîf, xelîfe yanê win warisê ev ê berî xwe ne. Yanê bavê we, kalê we. Yanê cealekum mustexlefîne, mustexlefîne fî Xwedê we kiriye xelîfe da Xwedê daye we. Vî emanet emanet cî ne. Û yaxud wegeraniya mistexlif yanî ji mîrasim ji malê wan ji we re hiştiye, daye we. Erê tu binê ku tu eynî mena min biveyî naba. Wextê ku tu biveyî gehe tu tiştekî ferqlî biveyî. Mexala. Belê. Mimma cealekum mustaxlefîne fîh. Fellezîne amenû minkum ê ji we ku îmanê anîbin we enfeqû û dinifiqînin lehum ecrun kebîrun ji wan re mukafatekî mezin heye. We ma lekum. Havînê zekata xwe didin. We ma lekum zekat tenê nîne. We ma lekum la tu'mînû billahî çi bîye ji we? Çi halê we ye? Hûn îmanê nayînin bi Xweda di halê ku çi bîye ji we di halê ku hûn îmanê bi Xweda nayînin? Hem di vî halî de û werresûlû yed'ûkum litu'mînû bi Rabbîkum û Resûl jî we dawet dike bi bal îmananîna bi Rebbê xwe ve, hûn çima, çi halê we ye, çima hûn îman nayînin? Îmananîna bi Rebbê we. E. We qed exeze mîsaqekum û Xwedayê Teala yanî ehd û peymana we ji we girtibû. Ew ê ana Zemexşerî bi çend mena bibêje. Yanî mîsaq di vir de dibe ku mena yanî em bêjin alema erwaha de, qal û belayê de Xwedayê Teala soz stendiye ku ji teva gotiye bela ente Rabbûna bo wê menê be jî wekî Ehlê Sunet dibê û wekî Zemexşerî dibêje yanî Xwedayê Teala wextê eqil daye, qabiliyet daye, tefekurê daye, yetenek û qabiliyet daye a ev ya sozekî ye ku Xwedayê Teala ji însan stendiye ku binê min te min te yetkîn kiriye, min terekub kiriye di ewka te de, di wicûda te de ku tu îmanê bi min bînî, a ev ya sozekî ye min ji te stendiye. Îja dibe ku mena wî be jî. În kuntum mu'minîn a eger ku hûn mu'min bin. Ka em dewam bikin dibêje çi ji me re. Belê. Mustexlefîne fî yanî enne el emwale elletî fî eydîkum înnema hiye emwalullahî bi xelqî we înşaî. Bi xulqiyet û înşaa Xwedê mal ê Xweda ye. A we înşaî leha we înnema mewwelekum îyaha. Xwedayê Teala we kiriye xwe yê vî malî we xewwelek we xewwelekum el îstîmtae bîha û daye we we yetkîn kiriye we gorevlendirmîş kiriye bi Menfîetdana bi van nîmeta bi vî malî, we cealekum xulefae fî teserrufi fîha, we kiriye xelîfeyê teserrufa vî malî, feleyset hiye bi emwalîkum fil heqîqetî. Esil mal malê we nîne, hûn wekîl in. Malê heqîqî ê Xuda ye. Çawa dibe roja qiyametê, Xudayê dibe ala divê we menîl mulkul yewm lîllahîl wahîdil qehhar, divê Xuda dibêje li ser li binê her Kevirî, her darî, her erdî navê min nivsandî bû esinda ku xwe yê esil, xwe yê wî yê ebedî ez im, belê we nedidî. We ma entum fîha îlla. Lîmenil milkul yewme piştî dinya xera dibe. Belê. Yanî hê axret tune yanî. Belê, ê, belê. We ma entum fîha îlla bi menzîletil wukelaî wen newabî. Hûn nînin îlla di me, meqamê hûn wekîl in, hûn Elçî ne, hûn hûn wekîlê li ser vî malî ne. Mal mal esil. Naibê qaîm min di meqamê xwediyê mam. E. Feenfîqû mînha fî huqûqîllahî. Piştî wisa ye hûn jî di heqê Xuda de viya binifqînin. Ha welyehunî welyehunne welyehunne eleykum el înfaqu mînha. Welyehun welyehun. Welyehun belê bira Yanî bira heyîn be, qolayî be, rehet be. Belê belê ez wilam ez ê bêjim. Bira rehet li ser we were nifqandina vî malê, bira ewqa ji we re zor neyê. Bira destê we rehet are cêba we. Kema yehûn kema yehûnu ala rraculî ennefeqetu min malî xeyrihî îza ezîne lehu fîhî. Çawa ku rehet tê nifqandin li ser însanekî wextê ku xeyrî wî di malê di malê xeyra de nifqandin were teslîmkirin jê re îzna wî were dan, di malê xeyra de çawa rehet rehet kare binifqîne, Tu bizan be divê ev mal jî ne malê te ye, esil sahibî wî yekî din e, rehet rehet binifqîne bila li te zor neyê. Ew, mana wî yek jê ev e, mustexlefîn e, ji teref Xuda de hûn xelîfe ne. Ew cealekum mustexlefîn e mîmmen mîmmen kane qeblekum fîma fî eydîkum. Hûn xelîfê ê berî xwe ne, evî tiştê ku di destê we de ye. Cealekum Xwedê vegeranîye seyîd. Belê belê. Yanî Xweda we gerandiye xelîfê wan kesê berî we ew tiştê ku destê we de ye. Bi çi neway? Bi tewrîsîhî. We kiriye xelîfe ê berî we kiriye xelîfê çi? Duyî ma tiştê ku destê we de ye. Na na. Ez ona. Cealekum, Xwedayê Teala we gerandiye mustexlefîne. We kiriye xelîfe. Xelîfê kê? Xelîfe mîmmen, xelîfê ji wan kesê ku kane qeblekum. Ku berî we bûn, ku atayê we bûn, ku bav û kalê û ejdadê we bûn. Ha ew jî îja di çi de we kiriye xelîfê wan? Fî ma fî eydîkum, di wî malê de ku di destê we de ye. Îja bi çi newayî we kiriye xelîfê wan? Bi tewrîsîhî îyyakum. Bi waristiya we ji wan re bi tewrîsî efwen efwen deqek deqek bi tewrîsî waristiya Xweda iyakum ji we re we kiriye warisê wan. Êndî ji ber wiya fe'tebîrû bihalihim hûn îbret bigirin ji halê wan çawa wan cî da heşt û çû winê jî rokê cî da bêlin ji ê pey xwe re heysu intuqile minhum ileykum çawa ji ber ji ber ku çawa ku vayê Neqil bîye ji wan bi bal we va, we seyenteqilu minkum îlâ men ba'dekum, ew ê ji we jî were neqilkirin bi bal ev ê pey we va. Fela tebxelû bîhî, hûn timaîyê nekin bi vî malî, we enfeqû bil înfaqî mînha enfusekum, binifqînin bi nifqandinê. We enfeû bil înfaqî mînha enfusekum. We enfeû bil înfaqî mînha enfusekum, bi nifqandina ji vî malî menfîeta nefsa xwe bidin, binifqînin. Lê timaîyê nekin. Yanî ku di wicûhê xeyrê de bidin ji bo ku menfîeta nefsa we daxwe bidin. Belê zulam. La tu'minû ne, la tu'minûne. Ev ya halun min ma'nel fi'li fî ma lekum. Ew ma lekum di ma'na. Wa ma lekum la tu'minûne dibe ya. Tamam. Ew ma lekum tê de ma'na fi'lê heye. Loma la tu'minûne dibe halê ji çi? Ji ma'na fi'lê. Çawa? Kema teqûlû ma leke qaîmen. Yaw çi bîye ji te tu ewa li pîya yî? Bi mana ma tesne'u qaîmen. Yanî maleke bi mana ma tesne'u ye. Tu çi dikî ewal piya? A em maleke demekî mana fi'lê tê de heye. Şewa ku di vir de jî malekum mana fi'lê tê de heye. Ey we malekum kafirîne billahî. A çi biye ji we ku win kafirê bi Xweda ne? Yanî we ma tesne'u kafirîne billahî. Win çima win ewa Kav înkar cî dibin bi Xwedayê me. Ev malekum di ciyê xwe de ye, malekum eynîsî. Ev la tu'minûne kire quwe kafirîne kire halê ji pê çi ve, halê ji pêş malekum ve. Eynî, eynî, rast. Wel wawu fî werresûlû yed'ûkum wawul halî. Werresûlû di hal û kewnê ku Resûl jî we dawet dike. Fe fehuma halanî. Ew la tu'minû û werresûlû yed'ûkum Evan her diya her du ji hal in. Ama mutedaxilanî wisa di zikê hev de ne. Yanê mesela tu ji yekî re dibêyî tu çi wisa sekinî û dişirmîş dibî. Ha? Milî di halê di zikê hev de ne. Xweda jî dibêje Fema lekum la tu'mînû û wer resûlû yed'ûkum. Çima hûn îmanê nayînin û resûl jî we dawet dike. Yanî ev emrê halekî di zikê halekî de ye. We quri'e we ma lekum la tu'mînûne billahî we resûlîhî we resûlîhî û wer resûlû we resûlîhî û wer resûlû yed'û he la tu'mîne billahî we resûlîhî şi bîye ji we û wer resûlû yed'ûkum wel mena yani firqa viye û îbarê me jev çi ye yani ew ka me qey qîraetê me tişkî ferqlî ye Ha deqekî. Ve ve ma lekum la tu'minune ve ma lekum la tu'minu billahi ve rasuli. Ha? La tu'minune billahi ve rasulihi ve rasulu yed'ukum. Na na ve ma lekum tu'minune billahi ve rasulu yed'ukum. Ve ma lekum la tu'minune billahi ve rasulihi ve rasulu yed'ukum. Ah, yani ve rasulihi zêde ye di vî qîratî de. Yani di vî qîratê de ji ser qîratê me zêde ye. Rast, tamam. Wel-me'na, Ve eyyu uzrin lekum fî terkil îmanî, Ka uzrê we çi ye di terkkirina îmanê de? Di hal û kewnê Werresûlu yed'ûkum îleyhî, Resûl jî we dawetî bal îmanê va dike, ve yunebbîhukum eleyhî, we şiyar dike li serê, ve yetlû eleykumil kîtaben natiqe bil berahînî wel hucecî, û dixwîne li ser we vê kîtaba ku ev kîtab natiqê bi berahîn û huceca ye. Yanî delîl û huceta dibêje, zikir dike û li ser we dixwîne jî hûn îmanê nayînin. Ka bêjin. Ka bêjin uzrê we çi? We qeble zalike qed exezallahu mîsaqekum. Di halê ku Xwedayê Teala berî viya jî soz ji we standibû bil îmanî, bi îman anînê. Îja weka me mane nake. Yanî we qeble zalike Ew ê bêje. Di berî Ew ê bêje, ey bêje, ey bêje, ey bêje ez wan efwen, sebr, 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 sebr. Çîçik. Heysu rekebe fîkum el uqûle. Milî? Di we de yê wekî programekî yanî eqil danîbû, dabû terkîbkirin, dabû yuklemîşkirin. A ev ya soz û ehda bi peymana bi îmanê ji we standibû ku eqil ji bûna wî dabû we. Ev ya tabî li gorî Mu'tezîliya ye. Ama li gorî me întisaf dibê wela eleyhî en yehmîlel ehde ele heqîqetihî. Çima qey nikare ku em bibin ehdê li ser heqeta wî bêne. Mu'ezzibîne hetta neb'esa resûlen. Ve huvel me'xûzu yewme zerretî wextê ku em bibêjin zerre bûne di alema erwaha da ve kullu ma ecazehu'l eqlu ve werede bihî şer'u wecebe el îmanu bihî. Kulê ku eqil dibe yanî alema zerrê de çêbûbe û şerîet vî tiştî warid bûbe îman anîna pê wacib e. Tabî yanî ev ya li gorî ehlê sunnet e, li gorî mu'tezîliya jî dibê Xwedayê Teala bi eqil ji însana ji bo îmanê soz stendiye. Em jî dibêjin ku di alema erwaha de Xwedayê got Teala gotiye Elestu bi Rabbîkum teva gotiye qalû bela ehda wan ew e. Ve nesebe lekum el edillete û Xwedayê Teala delîla jî ji we re çikilandiye. Van delîlê kewnî jî hene li rastê ne. Ê indî ev ya çi ye? Ev ya ehda ku gere hûn îmanê bînin. Ve mekkenekum min en-nezerî û îmkana tefekkurê jî daye we. Ve ezahe ilelekum û temamê delîl û illetê we jî rakiriye. Ê fe îz lem tebqe lekum illetun ba'de edilletil uqûlî. Yanî ilelekum delîlê we ne bibê. Yanî tiştê ku nê bikine uzir ji xwe re ji bo vî awayî me îmanê nanî, uzrê me hebû, keskî na ji me re negot ewa bû filan bû, a van tişta ji we re kirî. Yanî gerekçeyê we tev hilanî ha. Ne wisa? Ev tiştê ku nê ji xwe re bikin yanî ew sebebê ku çima tu me didî ezabê gere te me neda ezabê çimkî tiştê ewa ji me re natiye em pê nizanbûne evana ji we re kiriye. A rakiriye belê. Ve fe iz lem tebqa lekum illetun. A o zaman tu delîlekî destê we de namîne ba'de edilletil uqûlî pişî delîlê eqil ve tenbîh. Fe iz lem yebqe. Îz ji bo mazî ye. Madem ku ewha be îndî tu tiştî ewha nema, qediye. İllet nema pişî delîlê eqlî û ve tenbîhur resûlî û şiyarbûna pêxember ku we şiyar kiriye. Fema lekum la tu'mînûne. Îndî çima hûn îmanê nayînin? În kuntum mu'minîne ew lî mûcibî ma. Eger ji bûna herhangî bî gerekçekî ku ewinê îman bînin ew çima îman nayînin? Fe inne hâzel mûcibe lâ mezîde aleyh çunkî ev gerekçehanê di ser viya re endî tu gerekçekî tine ye. Yanî ku Xwedayê Teala eqil daye we û delîla daye we û Resûl jî vayê dibêje û ku eger yanî yek ji kevê eger dilê te heye, Kerem ke û ku indî dilê te tine ji ayrî yanî eger ku gerekçekî hûn ê pê îman bînin ku pê îman bînin ku hebe di ser vî gerekçeyî re tiştekî tine indî gere hûn îman bînin. Ve quri'e exeze mîsaqekum alel binai lil faili ê qey ame ha ame çewe de qîraetê me çewe. Ame mechûl e. E? Bina mechûl e. Ve qed uxize aleykum ne wisa? Ha îca exeze yanî Xweda girtiye we Allahu Azze ve Celle Xwedayê Teala ji we soz û peymanê Me jî bina fail a me çima dikira bibûna mechûl? Ne wisa? Normal qîraet bina fail me xwend. Ve ma lekum la tu'minune billahi ve resulu yed'ukum li tu'minu bi rabbikum ve qed exeze mîsaqekum in kuntum mu'minin. Ne wisa? Wele çira Ê demekî qîraetekî ku bina mechûl hatiye xwendin Zemexşerî li ser wî şerh kiriye. Loma ana dibê loma ana dibê we we quri'e exeze mîsaqekum ala bnî îsraîl. Emsa tofê topê bavê Mele Silêman Mele Silêman exeze ya axize. Mele Silêman wê ye Mele Silêman. Mele Silêman ew ka xwe veke. Dengê xwe nak mîkrofona xwe girtiye. Bes e heta vira esabekum Allahu xeyrên kesîra û li emanetê Xweda bin bi xatirê we wextê camiyê.